Dieu pour l'humanité. JVA. JVA. Bien plus qu'une radio. Bien plus qu'une radio. Suivez désormais sur la radio de l'Évangile les cours bibliques par correspondance présentés par Média Service Diffusion MSD. Tous les mardis de 9h30 à 10h15. Contact 22 22 51 68 70 41 09 27 99 48 35 45. Email aoudiaemmanuel.gmail.com BP 60 254 B Lomé Togo. Radio JVA Yesu lɔ̃ mi be toɖola lɔlɔ̃awo. Mído gbe na mi to mía Fofo Yesu Kristo be ŋkɔ xɔasi la dzi. Ke ame siwo be ŋkɔ mi le se le mɔa nu ele nyi dɔgbedelawo Emmanuel kple Diama Abuja. Le míabe tanya gã si wotsɔ ŋkɔ nɛ be MSD Media Service Diffusion. Ke le etanya gã wa mea, míde e nufiafia ɖewo to le eyama me eye ɣeyiɣi ya wa, míele nuƒo ƒom ku ɖo esrɔ̃ɖeɖe ŋuti. Ke mígblɔe le e yevugbe me va yi. Egbea míbe míayi edzi le mía de gbe me. E srɔ̃ɖeɖe. Míado gbe ɖa. Mawu ŋusẽwo katã tɔ mí de akpe na wò. Fofo mí subɔ mí yrɔ mí do ɖe dzi elabena egawɔ nyuie na mí eye na bena amenuveve su mía si bena míagava agblea me kpli wò la. Papa wòe nye edɔwɔla, wòe nye papa nufiala nyuietɔa. Kea mígakpe wò bena wò ŋutɔ nàgava xɔ doƒe gbã eye bena edzi siwo katã ase nya la, Papa tu wo ɖo ne nya siwo katã míagblɔ la nage ɖe anyigba nyui la dzi. Papa, ɣeyiɣi la nye tɔwò, akpe be va dze gɔme kpli mí le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Amen. Amen. Ke abe ale yi ke míegblɔ be míedze enusɔsrɔ̃ gɔme ku ɖo esrɔ̃ɖeɖe ŋutia, e míele dza ƒo nuƒo ku ɖo nu kae nyi srɔ̃ɖeɖe, esrɔ̃ɖeɖe be gɔme enye nu ka, eye Mawu ƒe dodo ku ɖo esrɔ̃ɖeɖe ŋuti alo Mawu ƒe dzi ku ɖo srɔ̃ɖeɖe ŋuti. Nu ka tae e edze be woaɖe srɔ̃ alo nu ka tae wodo srɔ̃ɖeɖe, Mawu ɖo srɔ̃ɖeɖe anyi ɖo. Eye míegayi edzi míeƒo nuƒo, míaƒo nuƒo ku ɖo eɖoɖo siwo katã e eku ɖo esrɔ̃ɖeɖe ŋuti. Ɖoɖoe le eŋuti elabena míaƒe Mawua, ɖoɖo ƒe Mawue wònye. Eye míagaƒo nuƒo ku ɖo esrɔ̃ɖeɖe vovovowo kee míkpɔna, ale yi ke e afɔɖeɖe vovovowo ke míkpɔna alo míakpɔ le esrɔ̃ɖeɖe ŋuti. Eye míagayi edzi míaƒo nuƒo ku ɖo Mawu be tameɖoɖo e Mawu be tameɖoɖo ku ɖo esrɔ̃ɖeɖe ŋuti. Mawu si ɖo esrɔ̃ɖeɖe anyi. Ke nusrɔ̃ e nunyala gã aɖe ate egblɔ le eƒe nuŋɔŋlɔ me bena, Mawu enye srɔ̃ɖeɖe wɔla. Mawu enye srɔ̃ɖeɖe tula. Le ema mea, míayi edzi leke míaƒo nuƒo ku ɖo e afɔɖeɖe vovovowo si ku ɖe esrɔ̃ɖeɖe ŋuti. Le mía tɔgbuiwo ƒe ɣeyiɣi mea, esrɔ̃ɖeɖe le eye yevuwo hã wose esrɔ̃ɖeɖe gɔme do eɖe ye woawo tsã wowɔna ɖo woa tɔa dzi eye Etɔ̃ vɔa le nye ŋkɔ. Mawu ƒe ɖoɖo kplikpaa ku ɖo esrɔ̃ɖeɖe ŋuti. Eya zi mía dzi bena míazɔ le Mawu be ɖoɖo nu na esrɔ̃ɖeɖea eye míawɔ ɖoɖo ɖe kpekpe ku ɖo Mawu be lɔlɔ̃nu me. Eye ebu hã gale eye míele kpɔ egbe fũu ele nye ŋkɔ. Ɛ̃, ame, ŋutsu kple nyɔnu woado go woa ɖokui alo woakpɔ woa ɖokui le didiƒe nukpɔmɔ dzi alo enu ke mi le yɔe gbe be ra e réseaux sociaux-a, wola wɔ tsatsa. Aɖaŋudemɔwo ƒe ŋusẽ. Ok. Aɖaŋudemɔwo ƒe ŋusẽ eye wola nɔ didiƒe aƒo nuƒo ku ɖo srɔ̃ɖeɖe ŋuti eye woawɔ tsatsa kplikpaa na woaƒe egododo. Eye enuawo kpata eya ya ene gɔa etɔ te ɖo enunɔamesi alo vovome alo ŋutilãme ƒe dzidzi be esrɔ̃ɖeɖe. Ke eyawo kpata ele yi edzi le ŋkeke egbe be ŋkekeawo. Evɔa ee mi le gblɔ bena Mawu edo srɔ̃ɖeɖe anyi. Mawu enye esrɔ̃ɖeɖe wɔla. Ee kea mía yi edzi míaƒo nuƒo ku ɖo woa ŋuti. Ne míegblɔ bena esrɔ̃ɖeɖe vovovowo lia, esrɔ̃ɖeɖe tite esrɔ̃ɖeɖe le ma ee mía tɔgbuiwo, mía mamawo ee be enukpɔkpɔ nu wohã wole. Le mía mamawo mía tɔgbuiwo ƒe nukpɔkpɔ nua, esrɔ̃ɖeɖe ma nu si ke dze edze alo nu ke wokpɔna ɖe eme nye bena nusue nyi ta eŋutia, nyɔnu la bɔbɔ nɔ adokpo va zikpuia dzie ye ŋutsua la nɔ ta eye eya la no de gbe. Eyae ɖeka edo ŋusẽ ɖe e nyɔnua kple aƒea katã dzi. Eye nyɔnua la ƒoƒu eɖokui ɖe eya gɔme bena eya ŋukpɔ mɔ la de ebe sese le lãme ɖe kpekpe ɖo go alo la de tame ɖoɖo etsã be susu ɖe do go bena woame evea woasɔ kpe ne woasɔ ƒoƒu ne enu sugbɔ ne ne ba do tso eme o. Eyi ke e ŋutsua gblɔ alo aƒetɔa gblɔ kɔa eye kpoe. Eyoo yoo kpoe nye funu. Eya ta nenye bena woyi srɔ̃a degbe tsã, dzilawo hã woƒona to ɖo na wo bena ŋde kpekpe ke srɔ̃ gblɔa agblɔ be yoo. Ɖe kpekpe ke sɔe va agblɔ be yoo. Le woabe nugɔmesese nua, wosusui be enye ame bubu, ame bubu. Evɔa le ŋua me boŋua, zi ale si ke nyɔnu Mawu wɔ nyɔnu kple ŋutsu kple seselelãmea, e nyɔnua be seselelãmea, e etsina, etsina. Egɔme bena ne etsi nenea, eya ŋgba kpɔ mɔ la sɔ etsã be nunya ke Mawu sɔ nɛa sɔ va o alo Adam ke Mawu sɔ do eya ma mea sɔ va nene be esrɔ̃ɖeɖea o. Ke nene be srɔ̃ɖeɖea, ne míagblɔ ne mísɔ do skeli dzia, esrɔ̃ɖeɖea etsi akpa ɖeka. Etsi akpa ɖeka. Evɔ Mawu ya dzi be nuwo nenɔ skeli dzi eya ya nye exlɔ̃ veve ne ame sia ame ne sɔ etɔ va. Vɔa e ke wonye be gɔmesesea ele bena ame ɖeka la nye ta vɔa ame eve gɔa ya edo la do ta go anɔ gblɔ be yoyo eye la sɔ va eye la gblɔ eye la de gbe ye wola ƒu dua. Nene be srɔ̃ɖeɖea etsina akpa ɖeka kokoko. Ɛ̃ eye eva ɖena fu le ŋgɔa. Eva ɖena fu le ŋgɔa. Ke eve gɔa ke mi le gblɔ be ee yevowo alo ee nukpɔkpɔ deŋgɔtɔwo wova sɔ va ee míagblɔ ko be yevowo ko be yewo yewobe nukpɔkpɔ deŋgɔ sɔ wu míawo ya. Eko wosɔ va ee enye be nu ke o. Nyɔnu kple ŋutsua wola nɔ ee nyɔnu kple ŋutsua wole dodo ɖeka dzi eye nyɔnua tsã ee akpa o eko gblɔ 50-50 ee nyɔnua kple ŋutsua kpata 50-50. Ame ɖe kpekpe ŋdo la bɔbɔ eɖokui na nɔvia o ye ame ɖe kpekpe ŋdo la ba nɔvia o. E woa kpata wole dzi ame sia ame le dzi etɔ kpa dzi eye. Ne míkpɔ woa, eyovowo be e dodo le srɔ̃ɖeɖe ŋuti alo woabe agbenɔnɔ ku ɖo srɔ̃ɖeɖe ŋutia, ee ame ɖe kpekpe ame ame ɖe kpekpe magblɔ ado nu na nɔvia o. Eke va nye be Mawu be ame be nene be nu va do mía tsã mía gbɔa, zi ale si ke nyɔnuwo kpɔ be ao wotafu mamanye, wotafu nɔnye, gbɔnye ya manɔ nene o ta la, woawo tsã ɛ wotina te klika kplikpa bena enu kewo edzɔ va yia madzɔ asɔe ɖo o. Eta woawo tsã woblana li dzi ye woblana li dzi. Ne woda afɔ mada afɔ, ne wogblɔa magblɔ, ne wowɔ lekea ŋtsã mawɔ. Ee eye funu va nana bena ee woame evea kpata esrɔ̃dede ŋua ee mu fana o, mu fana o. Ame sia ame le dzi etɔ si nu, ame sia ame le dzi ee ebe dzodzroe, ame sia ame le ʋli eɖokui ta. Ɛɛ ame sia ame le ʋli eɖokui ta. Ame ɖe kpekpe ŋva le ŋle ʋli nɔvia ta le funu o. Ame sia ame le ʋli eɖokui ta. Eye nene be srɔ̃ɖeƒea enye ee míagblɔ be yevuwo tɔ ye va do mía tsã mía gbɔ egbe. Ye nene be srɔ̃ɖeɖea ee aƒe wɔmea ewuna ekɔdaƒe eku ekɔdaƒe. Ame sia ame sɔna be ŋusẽ vana ee tɔnye la nyɔ, tɔnye la wu ye nye enu kewo mí le kpɔ egbea. Ke etɔ̃gɔa mí la nya bena Mawu be ɖoɖo ku ɖo esrɔ̃ɖeɖe ŋuti. Mí la kpɔ be ame eve wa be nya ke mí gblɔ va yia, ede kpekpe mu le eteƒe o. Egɔme bena mu nye mía tɔgbuiwo ku mía mamawo wɔ srɔ̃ɖeɖe o. Woawoe do srɔ̃ɖeɖe anyi ta woda ku. Ye yevowo tɔ tsã, mu nye woawoe do srɔ̃ɖeɖe anyi ku ɖo woabe nunya, e woma me be nunya ta woawo tsã woto akpa ɖeka. Ke eyi ke va lé woame evea e sɔ ƒoƒu ɖe gbegblẽwo ɖa va sɔ nyuiwo sɔ ƒoƒua, ele nyi Mawu be dodo na esrɔ̃ɖeɖe. Eyae le nye ŋutsu kple nyɔnu wola nye exlɔ̃ kplikpaa ye wola no wɔ nuwo kpata ɖe ɖoɖo nu. Elɔlɔ̃ enye gɔmedokpe, lɔlɔ̃ si ke seƒe meli nɛa, enye gɔmedokpe na nene be esrɔ̃ɖeɖe ke Mawu do anyi. Ye eya ele veviɖe, eya eva dzra ame evea kpata ɖo. Egɔme be tutu gbãtɔa, ne wobe woabɔbɔ yeɖokui na srɔ̃a, etsã mekpɔ nyra ya o. Vɔa leke wola wɔ ye woame evea wola nɔ skeli dzi ye wola te ŋu sɔ nu le eme woadzra ɖoa, eye kpɔtɔ. Yevotɔ tsã nenye be ah ezo ŋble o, wo wo da afɔ ŋtsã da afɔ gblɔ be leke ŋtsã da afɔa, Nye be gble keŋ gbɔ vɔa, leke be yi doa kuɖo gɔmesese ke le ŋtia mu kpe ɖe ame ɖe kpekpe ŋtio. Evɔ Mawu tɔa ya, wo la gblɔe keke ku lɔlɔ tsi gbɔ ɖe blewu wo la se nu gɔme na woa nɔnɔ ye woame vea wo la nyi exlɔ kplikpa woa be susua ela no wɔ dɔ do ɖu ye wo la no sɔ nyuiwo kpata asɔ no ƒoƒu ye nene be nua edena zɔ yina ŋgɔ. Ye abe nɛgoa ke mi gblɔa ele nye bena ne amea ɖu nu kpɔtɔ vɔ alo enu le esi, ele eɖokui si, ena anyi ɖo ebe ga dzi alo ebe awu enunɔamesiwo dzi vɔ ye kpɔ be nusua tsã enuwo le esi ele yi ɖe gbɔa, ahan wola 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 nɔ anyi wola gblɔ be ah eya nyam le dzi ya, eya nyam le dzi ya. Ne mi lia, ah leke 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 be la nɔ yia. Ne yi ŋgɔgbea, ahan ne mu yi ŋgɔgbea, mía gagble míabe dodoa ta. Ee, eke mía mi la sɔ abe Mawu tɔ nenea, ele nyi mía tɔ ke wɔ mía be dodo ke wɔ kuɖo esrɔ̃ɖeɖe ŋuti elabena Mawu ewɔ srɔ̃ɖeɖe. Mawu edo srɔ̃ɖeɖe anyi. Ta ne mí va do to enubuwoa, ela ɖe fu ŋgɔgbea eɖena fu kpo. Kea nu ke nyi Mawu be dodo na esrɔ̃ɖeɖe o alo nu ke nye Mawu be dzi na srɔ̃ɖeɖe o. Nu ka tae Mawu do esrɔ̃ɖeɖe anyi ɖo? Ɛ̃, Mawu do srɔ̃ɖeɖe anyi bena amegbetɔ megati akogo o. Elabena akogonyenye ve na Mawu ale gbegbe. Mawu medzina bena yebe viwo natsi akogo o. Ne míakpɔa, ne gakeme Mawu ŋkɔ wɔ Eva akplɔe yi na Adam gɔ̃ hã la, Mawu ŋutɔ enɔna Adam ŋuti kplikplikpli. Ye nuŋɔŋlɔ ɖewo ɖe fia bena Mawu kple Adam wonye xlɔ̃ vevi ye wodona dze kaka wo woƒona woblena vi hã woblena vi dodo. Ta Mawu ku ɖe Adam ŋuti ale gbegbe. Togbɔ bena enye Mawu vɔa, ele kpɔ bena ee e gbalo gbalogbalo ɖe le eyama ƒe ameme ta esɔna e evana be yeatu e teƒe gbalo ma le eyama me. Ta ne míagblɔ be nu ka ŋutie Mawu wɔ srɔ̃ɖeɖe doa, ee tutugba nye be Mawu lé fu akogonyenye. Evegoa, bena amegbetɔ nado e dziƒo se kpɔ le anyigba dzi. Amegbetɔ nado dziƒo se kpɔ le anyigba dzi. Elabena mía ŋutɔ míse egɔme ye mínyae bena ŋugbetɔ srɔ̃wo mía katã mínye na Yesu. Eta ne míyia esrɔ̃a gbɔ ye míva yi do ta e nene be nue la yi edzi ta ehiã be woadoe se kpɔ le anyigba dzi bena mímava nye e enua mava nye enu dogoɖonu na mí o. Ta Mawu ŋutɔ gblɔe bena, ŋutsu kple nyɔnu woɖo la wɔ alo woɖo la tsa wola nyi ɖeka. Ee, ɖo la nyi ɖeka. Ee, woɖo la nye exlɔ̃, exlɔ̃ kplikplikplikpli ke ame ɖe kpekpe mate ŋu ge ɖe woanɔ e woa dome eye wodo la tsã, wodo la nye xlɔ̃ veveveveveɖe. Ke nu ɖe kpekpe alo ame ɖe kpekpe mate ŋu ge ɖe woa dome o. Egɔme nye bena e wodo la nye exlɔ̃ ke wogogo woa nɔnɔ sɔwu nu sia nu. Wodo la nye exlɔ̃ ke wotsã e mɔ ɖe kpekpe manɔ woa dome. Eye nenye be ɣeyiɣi ava, ɣeyiɣi wa va do na amegbetɔ ɖekpekpea, ee, edo la dzo le etoa kple nɔa gbɔ. Eye nyɔnu tsã, ŋutsu tsã ye wova trɔ zu ɖeka. Ye wotrɔ zu exlɔ̃ kplikplikpli wa kee Mawu ŋutɔ biɔ so woa gbɔ. Eye ee, nyɔnua edo la gogo esrɔ̃a sɔwu etoa ku nɔa ke dzi hã ke nyi kaka va do afi ɖe. Edo la gogo esrɔ̃a sɔwu nene ke be nye le ŋusua tsã ƒe akpa dzi. Eye le ɣeyiɣi wa mea, ŋusua ku nyɔnua wola nye exlɔ̃ kplikpa ɖe kee woɖo la gogo anɔnɔ sɔwu woabe vi ko dzi tsã. Wodo la gogo anɔnɔ sɔwu woa dzi la ke dzi wo tsã. Ye wola gba gogo anɔnɔ sɔwu edɔ ko le wɔ, edɔ ko le wɔ gbe sia sia gbea. Ne ŋusua edo la gogo esrɔ̃a sɔwu edɔ ke be le lɔa. Edo la lɔe, edo la dze xlɔ̃ esrɔ̃a sɔwu edɔ ke be la wɔa. Ye nyɔnua tsã nene be la nye enua. Nuka edɔ ke wòle wɔ wòku srɔ̃a mido la gogo mia nɔnɔ. Mido la kpɔ exlɔ̃wo nyenye wa dzi mialé be na nene be exlɔ̃ nyenye. Eye exlɔ̃ nyenye wa edo la sẽŋu wu ŋɖe kpekpe ke le anyigba dzi. Eye nyɔnua edo la nya bena ee fifia yedze xlɔ̃ ɖe ke la sɔ ee teƒe gbãtɔ le ebe dzime sɔ nɛ. Eye enye nya ke mi la nya ase egɔme. Nene ke edo la ŋusua tɔ tsã la nyi nene. Ele veve be nyɔnua ela nɔ ela lɔ̃ eviawo vɔa edo la nya be ame ɖe me ye ɖeviawo so ta ela sɔ doƒe wa, lɔlɔ̃ wa, exlɔ̃ dzedze be asixɔxɔ wa sɔ na ŋusua eye ŋusua tsã nene be la nyi enua. Eye ŋusua be ƒome fofo nenea, edo la nya be ye la dze xlɔ̃ kuɖo ye be viwo, ye la dze xlɔ̃ kuɖo ye be viwo, ya va wa be ee yewoa yeadidi eɖokui va woa gbɔ bena wola no blevi ɣeyiɣi la nɔ anyia, wola no blevi, wola no ka seŋ, wola no ka seŋ. Nenye be womedo game na ka seŋ ku viwòa, ŋgba va dzi vi o. Ee, egɔme be do la no blevi ku ɖo ye ela no ka seŋ ku ɖo. Ela no ƒo ŋusu nyenye ɖo ɖeviawo me. Ŋusuviawo me kple nyɔnuviwo me kpata la, Mawu wɔ amegbetɔ bena ŋutsu le eme, nyɔnu le eme ta abe ƒome fofo nene la didi va woabe doƒe ye la no ƒo ŋutsu nyenye ɖo woame, nyɔnu, nyɔnuviwo me kuɖo ŋutsuviwo kpata me. Edo la nɔ nene ye nyɔnua tsã edo la nye enɔ nyuie ke ena egogona eviawo sugbɔ ye tsã la no ƒo nyɔnu nyenye ɖo ŋutsuviawo me bena ŋutsuawoa edzi fatu nanɔ woa me, edzi fatu ɖe la lanɔ woa me, ɖokuibɔbɔ ɖe lanɔ woa me eye nyɔnuwo tsã edzi fatu lanɔ woa me, dzigbɔɖe lanɔ woa me nenye be woanɔ tsã egogo na wo ye blena vi kuɖo kana seŋ kuɖo woa. Nene be nua wole ƒo nyɔnu nyenye ɖe ɖeviawo me ye ye ne papa tsã le wɔ etɔa ele ƒo ŋutsu nyenye ɖo ɖeviawo me bena ɖeviawo ŋgba va tsi akpa ɖeka o. Mikpɔ egbea ame sugbɔ tsi akpa ɖeka wose ŋu da ɖe leke kakɔ enye nye ŋutsu enye nye ŋutsu lɔlɔ ɖifatu mu le woa me o. Mu nye woabe vodada wo ƒoe ɖe woa me o. Wova si vɔ wova yi ƒlena le asime o. Wova yi ƒlena le asime o. Eɖena fu. Amea edzo edzo tsi amegbe enye amegbetɔ vɔa etsi akpa ɖeka. Ye nyɔnua tsã nenye be ŋutsu nyenye mu le emea, ela nɔ bu be ya amegblɔe kpo yenye, nyɔnu kpo yenye. Mawu mu gblɔ be nyɔnu kpo wonye o. Mawu gblɔ be ame, ame ye wonye. Wonye ŋutsua wonye ame ye, nyɔnu le eme o, ŋutsu le eme o. Wonye nyɔnua, ame ye wonye. Ŋɖekpekpe mu Mawu mu de ɖekpekpe dzo le eme o. Gakea enuɔ kpata woso dzilawo gbɔ. Miɖo la nya bena mi la ƒo nyɔnu nyenye, ŋutsu, nyɔnu nyenye ɖe nyɔnuwo me, ŋutsuwo me. Ŋutsu tsã la nya bena ye la ƒo ŋutsu nyenye ɖe ŋutsuwo me kple nyɔnuwo me bena ne woatsɔ woƒe asia, woate wɔ tsatsa le woaƒe agbe me la, woate tɔ te woanɔ ɖoɖo nyuietɔ me le woaƒe susu me kuɖo woaƒe luʋɔ kpata me eye ame ɖe kpekpe matafu wo o, ame ɖe kpekpe made afɔ woa dzi o. Woɖo la nya woabe woɖo la nya nu ke dze na wo kuɖo enu ke mu dze na wo o. Enua ŋutia Mawua edo edzi ebe dzi kpata kuɖo srɔ̃ɖeɖe ŋuti. Egɔme bena nuwo kpata dze gɔme so funu ye. Egbea ne nenye be mele yi nenea, eva dona ga ɖe me, kaflatse va dona ga ɖe mea, gakeme ɖeviwo va le esi vɔa, nyɔnuwo dzana agbagba bena wola va sɔ woatɔ sɔ sia ɖo akplɔ dzi ava nɔ de ebe gbɔdzɔgbɔdzɔ teƒewo na ɖeviwo. Leke tɔ wɔna eya, leke tɔ le ŋua, nyɔnu sugbɔ eya wodzina nene kokoko. Egɔme be wonya be ɖeviwo le esi vɔ ɖuɖu va do vɔ. Vɔa nenye be vitɔ wòfɔ kaba ye wòƒona ŋutsunyenye ɖe eviwòwo me, wòƒona lɔlɔ̃ ɖe eviwòwo me, wòkana seŋ ku ɖo, wòdona game ku ɖo woa, nyɔnua be nua mate ŋu wɔ dɔ le woa dzi o alo mate ŋu gblẽ nu le woa dzi o ye wòyɔ la va trɔ zu amedzro le aƒewò me o. Ye nenye be nyɔnua tsã wòwɔna akpa wòa, lɔlɔ̃ la nɔ viwòwo me bena woawo ne wova sia alo le sia, womanɔ tsi blanui me o alo womanɔ bu be ame ya melɔ̃ ye o, ame ya ame ya melɔ̃ ye o. Etɔwò lɔ̃, enɔwò lɔ̃, Mawu lɔ̃ wò e e ena wò tsã wòla lɔ̃ ɖokuiwò ye enuwo kpata manɔ ʋuʋum na ame ɖe kpekpe o. Ta tameɖoɖo nyuietɔ kekeake ele Mawu ŋuti keŋ be do esrɔ̃ɖeɖe anyi. Ee, nusua le emea, ela va nɔ gblɔ be, ah, ehiã be esrɔ̃nye ne esrɔ̃nye ne lɔ̃ me, esrɔ̃nye ŋgba le lɔ̃m o ɖe. Ela nɔ gblɔ le eme eme, egɔme be ekpɔ bena gake me wova le ɖe be gbɔdzɔgbɔdzɔwo da ɖe alo sɔ le fiɔ ɖeviwoa, ɖeviwo ŋgba teŋ gogo nɛ o. Ye va tsina, eva tsina kogo. Kpoa ela nɔ se veve le eɖokui me be, oh, esrɔ̃nye do la lɔ̃ me, evinyewo do la lɔ̃ me. Eo ŋutɔ wòkɔa vo va yia, ela ve eme na wò nene. Vɔa nenye be wòfɔ kaba ye wònya ame ke ewɔ srɔ̃ɖeɖe ye wònya ɖoɖo ke wɔ ɖe srɔ̃ɖeɖe ŋuti ye wòzɔ ɖe edzia, futɔ mate ŋu va do nu na srɔ̃a ela ve eme o. Alo mate ŋu do nu na wò tsã ela ve eme ku ɖo nyɔnua ŋuti o. Eta edze bena ne mìɖe srɔ̃ ya vɔ kpoa, mìtrɔ zu xlɔ̃ sɔ le yi eye miaƒo srɔ̃ exlɔ̃nyenye wa ɖe miabe viwo dome. Miabe viwo me nene Mawu ya egblɔ enua. Mava nye konyifafa le emegbe be ao esrɔ̃nyewo ku vinyewo ɖo la lɔ̃ mi. E leke ŋdzo va tsi leke nye ɖeka ŋdzo va nye amedzro le woa domea, do ŋku bena womu womu fɔ̃ kaba o, womu fɔ̃ kaba o. Ye ɖevi ɖe kpekpe ya la, wole dzi bena e yewoa yewo tɔ ku ye yewo nɔa, ne wolɔ̃ woa nɔnɔ, ne wonɔ kplikplikpli, ne wonye xlɔ̃ veve nene be nua edzena edzɔna dzi na ɖeviwo ŋutɔ. E Biblia gblɔ na mí bena e gakemee Gakeme Mawu biɔ ŋsu kple nyɔnu bena wola trɔ zu ɖeka alo wola wɔ ɖeka. Egɔme bena woɖo la nye e woɖo la nye nu ɖeka, woɖo la nye xlɔ̃ veve na woa nɔnɔe, woɖo la nye xlɔ̃ veve le woa woame eve dome. Ɛhɛn ye ne wonye xlɔ̃ veve ye wole lɔ̃ woa nɔnɔa, woɖo la nɔ do ŋusẽ woa nɔnɔ, woɖo la nɔ Wodo la nu do ŋusẽ woa nɔnɔ eye wodo la nu ƒo nuƒo ɖekpekpe ɖoɖu eye wodo la nu to wola nu to ɖoɖu, wola nu ko nu ɖoɖu, wola nu do gbe ɖa ɖoɖu. Ele veviɖe. Wola kplɔ srɔ̃ to. Ame ɖewo lia, womekplɔ woa srɔ̃ to kpɔ o. Exlɔ̃ ya ɖe, nuke ŋuti mi mate ŋu to ɖo o? Esrɔ̃ le ŋukpe na wò ya. Ahan, enuwo kpata nyina vodada. Wole tu ŋɖe ɖo nyɔnua me ke la va bia xlɔ̃ na ɖokui sɔ. Wokpɔa? Ta ne nye be Mawu be dodo be ne mi nyi xlɔ̃, exlɔ̃ ye mi trɔ zu ɖeka. Ye ne va ɖo afi ɖe ame ɖe kpekpe gba nɔna funu la kpɔ mia, mia ame evea, enu kpe ɖe kpekpe Biblia gblɔ be na ke wozu ame ɖeka e e e ŋkpe ŋkpe ɖe kpekpe mu le wo ame evea dome o. Egɔme be na wotrɔ zu nu ɖeka. Eye le nene be leke ŋukpe ŋukpe mate nɔ mia dome le aba dzi exɔ mea, nene wòla kplɔ srɔ̃wò to ye amewo la nya bena esrɔ̃wòe ya. Eye tsã ela ela nye e dzidzɔe ɖe nɛ ye mi la nɔ ko nu ɖoɖu ye mi la nɔ e mi la nɔ lɔ̃ mia nɔnɔ ɖoɖu mi la nɔ do gbe ɖa ɖoɖu. Ele veve ɖe ŋutɔ. Eye srɔ̃ɖeɖea enye xlɔ̃ ɖe ke eto vo na exlɔ̃wo kpata. Eto vo na exlɔ̃wo kpata. Elɔlɔ̃ wa ede to bena sɔwu e lɔlɔ̃ ɖe kpekpe ko la do na exlɔ̃wo. E am mi miakpɔ bena e srɔ̃tɔ sugbɔa e ke womele zã nene be nua e srɔ̃ɖeƒea ele kpe fu. Srɔ̃ɖeƒea ele kpe fu. Amewo le kpe fu le woaƒe dzi me. Wola te gblɔe alo mate de gblɔ. Wole dza va yi de gblɔ le afi ɖea, ahan esrɔ̃ɖeƒea le xixi nu vɔ. Wodoe nɛ be ne va yi sa, ela va yi sɛ na wò. Vɔa tsɛndzia, mia kpata mi la xɔe. Eŋti ta ŋdo la nɔ yi nene o. Mi la nɔ do ɖu sigbe leke Mawu biɔɛ nene Mawu le dzi ŋua. Ta mi la wɔ siasia be na amesiame la zɔ ɖo ɖoɖo ke Mawu le biɔ nu. Ne Mawu do nu na mía, efiɔ be mi la teŋ wɔe. Eye ela kpe ɖe mía ŋuti tsã mi la mi la kpɔ mi la te wɔe. Ne míakpɔ bena esrɔ̃tɔwo ko zɔna ɖe Mawu be ɖoɖo nua, ee vivisese nɔna funu, dzidzɔ nɔna funu, ŋutifafa nɔna funu. Ye amewo tena gogo wobiɔna bena ee topoɖo wobiɔna topoɖo sɔa gbɔ. Wobiɔna be nuɣaɣla ɖe nuɣaɣla ke le woawoa dome ye gasiagamea wonɔna kplikplikpli o. Ye nene tsã be amea wosẽna ŋu le mɔwo kpata me elabena e emɔ mele wo ame evea dome o. Woabe xlɔ̃dzidza esẽna ŋu ale gbegbe bena le e gota tsã ame mate so gota la va do woava do woa dome o. Woava do woa dome o. Kea esrɔ̃ɖeƒe wa e enye nu ke Mawu le biɔ enya kpɔkpɔ evivi ẽ elabena lɔlɔ̃a esina ɖe edzi gasiagame ye lɔlɔ̃ ya enu nyui ko be hena vana. Enana be sɔsɔke ku nu edzigbɔ ɖe eyina le funu. E Mawu tsã enɔna woa titina. Enɔna woa titina. Enyɔ mabiɔ nya ɖe. Ne srɔ̃ɖeƒe alo alɔlelea nyɔ aɖe, nu kae ŋutsua ku nyɔnua la wɔ gbã? Ene nene be srɔ̃ɖeƒe ela nyɔ. Edo la nyɔ, wodo la nya nu, wodo la srɔ̃ nu ku ɖo srɔ̃ɖeɖe ŋuti. Ke gbe wola ge ɖe esrɔ̃ɖeɖea me. Egɔme bena ne womusrɔ̃ nu ku ɖe eŋuti o ye wova yi do eme kpoa, kafla ele sigbe mía ame ɖewo mí nya esi ƒuƒu o. Ele sigbe nya esi ƒuƒu o, tikpo va yi dze esi me alo tɔ mea, ahan. Aku tɔkpoe. Nene ye do la srɔ̃ nu ku ɖo esrɔ̃ɖeɖe ŋuti. Egɔme be nusɔsrɔ̃ wa, afɔdede sugbɔ le eme ke wòla srɔ̃e, wòla nyae keŋ gbɔ wòla va do esrɔ̃ɖeƒea. Ne wòva do srɔ̃ɖeƒea, enu do go ɖo nuwo wole funu pɛpɛ vɔa maga sugbɔ o, maga sɔa dzika na wò o, magate ŋu he edzidɔ va na wò ya o. Yo, yi dzi. Akpe kaka wose gɔme ɖa vɔ. Be dɔtɔ ya ɖe srɔ̃a ayi eme school. Ɛɛ, asrɔ̃ nu ku ɖe. Asrɔ̃ nu ku ɖe ŋuti enyi tsatsa ne srɔ̃ɖeɖea ele veve ɖe. Ele. Ne la te ƒo ŋkɔ ku ɖe woleke wotsana tsatsa le srɔ̃ɖeɖe ƒe nua mea. Ɛɛ, mígblɔe le xɔ ya me kpɔ va yi vɔa ya ava ko me viɖe ne míakpɔ ɖa. Akpe. Ke gbe mí la yi srɔ̃dede mea, mí la ge ɖe srɔ̃dede mea, etsatsa ele veve ɖe. Ne wowɔ tsatsa nyuia, eyi srɔ̃dedea la nɔ anyi na wò ɖaa. Ela vivi, ela ela do dzi ela do dzidzɔ na wò. Gake ne wowɔ hiahiã e ne wowɔ tsatsa gbegblẽa, ela ɖu ta na wò kaka aƒu agbeme ŋkekewo kpata me. Ne wonya wɔwɔa, mi la sɔ va se afi ɖe ye. Ta tsatsa ele nyi enu ke o. Ele nyi dope ame tɔ̃. Etɔ te ɖo dope veve ame tɔ̃ ŋuti. Dope tutugba ele nyi bena e Mawu wɔ ŋkuvi na mi be míakpɔ nu ye. Ewɔ ŋkuvi na be míakpɔ nu ye. Egawɔ susu tsã na míade ŋugble ye. Egawɔ dzi na mí tsã bena míabu tame ye. Eŋutia ne tutugba Ee, ke le veve ɖea, wodo, ne wola kpɔ amea, wola kpɔ amea, ne wokpɔea, ne wokpɔea, ne edzɔ dzi na wòa, mía kpata mínya, ne wokpɔ ŋɖe ne edzɔ dzi na wòa, wogatrɔ kpɔnɛ ke, agatrɔ kpɔe nyuie ɖe, ehɛn, ne wotrɔ kpɔe nyuie ɖea, dzidzɔ viɖe gena ɖe ame me. Funua, wòla tɔ te, ke wòtɔ te vɔa, asɔ yi susu me, hm, ame ya, Susu wa le to nɔ be o enya kpɔkpɔ lo, enya kpɔkpɔ, ɛ evɔ ke enya kpɔkpɔ wa kɔa ege ɖe dzi me vɔ ŋde le dzɔ le edziwò me. Fifi wòdza tɔ te na kpɔ nu ke woe gba nya kpɔkpɔ le ŋuti. Egɔme mi kpɔ be nya kpɔkpɔ mi ga kpɔ na nu ke woe nya kpɔkpɔ le ŋuti etsã ele vevi ɖe le srɔ̃ɖeɖe gome. Eye nene mia kpɔ kaflatsia enua dzi ƒo dzi ya me tɔwo tɔ te ɖo. Eye nyɔnua dze tugbe ŋutɔ. Enya kpɔkpɔ ŋutɔ. Akɔta nya kpɔkpɔ ɖe. Egbea le ŋgbedome. Ele eɖokui sie. Eye be nukokoea ŋutɔ le ƒo nu ƒo. Ee, wò ŋutɔ ɖeka adzo adze aɖaba alo ƒo nu ƒo le ɖokuiwò me. Nusɔ tsa gaɖe mo. Ye ava sɔ nyɔnua sɔ nu sɔ kple ɣleti, ŋdɔkusu. Ava sɔ nyɔnua sɔ nu sɔ kple anyisi kple sukli kpata. Nye sika. Mía ke vivi wo le eme o. Nyawo evɔ. Esu lo, ɛɛ, ye ŋusua be, e nyɔnu ya ma tɔ tinye gbeɖe o. Ma ɖe kpoe, ma ɖe kpoe, ma ɖe kpoe. O, e, wodza ɖe aʋa wotɔ ɖu dzi. Mm, enyɔ, nye nu baɖa be nyo. Evɔa, wodo la yi eme sɔ wu. Egɔme be na mi le gblɔ be srɔ̃ɖeɖea nye mɔ ke ne wotoa, etɔtrɔ ŋgba le o. Wole yi ɖe, Mawu wɔ mɔa be asɔ yi ye ŋgba wɔ mɔa be na woava trɔ va ŋgbedome o. Ɛhɛn, enua ŋuti gbeke gbe wole dea, Edua kpata nɔna ŋuti o, ɛɛ, dɔlawo nɔna ŋuti o, Mawu tsã le funu. Ɛɛ, eye ne ele nenea, nu ka wòla wɔ? Wòla dze agbagba be adze xlɔ̃ nene be ame ko kpɔa. Adze xlɔ̃, exlɔ̃ ke kɔ Mawu be ŋuti, adze agbagba bena enu ke me be nɔna, nenye be tsɔtsi ya, Mawu nya kaka mea, Ee, nu kee dzɔna dzi na wò tsɛ wò la nɔ funu ne mianɔ lé ŋkuvi ɖo mia nɔnɔ ŋuti ye wò la nɔ kpɔ bena ɖe, hm, amea ɖe, e, e, esɔna, ewɔna, elɔ̃na Mawu be dɔa? Amea ɖe, e, e, ele, e, awuyaya le emea? Amea ɖe, ebina? Amea ɖe, e, e, tufafa le emea? Amea egbɔna dzi ɖea? Amea esɔna de le eme na mia? Eya le veviɖe. Midzo va teƒe ve gɔa wa loo. Ame ya sɔna de le eme na na amea. Gake me mi le teƒe exa ɖeka me ye mi wɔna nuwo ɖe ɖoa, Wòlélé dɔ ɖe, ne ese be wòlélé dɔa, ebiɔna ta wòa, esɔna ekamo kaƒomɔ ayɔ wòa, o leke wòfɔ̃ ɖoa, ŋdo ŋdo gbe ɖa ɖe tawò lo lekelekea, wòla nɔ kpɔ nene be anɔ lé ŋkuvi ɖo nene be nuwo ŋuti. Eye nenye bena nene be amea ne wòle se vevia ɖe, etsã esena veve ku ɖo woa. Nenye be nene be amea ega mele esi ɖe, ete ŋu sɔnɛa, ete ŋu sɔnɛ ku ɖo dzigbɔɖea. Nenye be nene be amea ŋde va va edzia ɖe, leke be sɔnɛ ɖo? Exlɔ̃wo do la dzesi woa nɔnɔ. Mi la kpɔ mia dokui dzi veve bena, ɛ̃, ame ɖe kpekpe masɔ yi ŋutilã me o. Ao, enye xlɔ̃ kpo sigbe leke mi dzesi mia nɔnɔ le Mawu me nene ye mia ano lé ŋkuvi ɖo nene be enu ŋuti. Ŋusu be enya ye mole gblɔ wa. Ye ne gake me exlɔ̃a le yi edzia, nyɔnua tsã amesiame dzina ame ke lɔ̃nɛ ye wòla kpɔ be ne nyɔnua tsã ewɔna nene do ɖa do gbɔwòa. Eye gatsɔ yi edzia wòla kpɔ be ame aɖe aŋɔkula be nyea Aŋɔkutɔ, aŋɔkutɔ. Français ye ne ŋkɔ ame eve nye mía leke wola gblɔ le eʋegbe me o. Amea kuna aŋɔ kaka gbadzo yi eme ye ne woya wò kpoe wola nɔ nɛ nu faa be leke mi le, mi nye kristotɔ alo mi dzesi anɔ nɛ nu. E etsã ena wò ŋɖe kpɔa alo buna ŋutiwò kpɔna bena yetsã yeawɔ ŋɖe nɔ yeasɔ do dzidzɔ na wòa sigbe wòle ɖu dzigbezã nenea ela wɔ ŋɖe na wòa alo sigbe Etsã la lo wɔ nene be nu ɖoɖa gbɔ wa ele veve ɖe o la kpɔ nene be ame nene alo eya eya eɖeka ŋti kpo be buna eɖeka ŋti kpo be eɖeka kpo be kpɔna ahan nene be nu ele veve ɖe ye ne ele dzi nenea o la kpɔ be mu ame ɖe kpe gbadza gblɔna ɖe na mi mi la no vivi mi ame evea mi la no vivi ke ne wo biɔ mi tsã mi ma te de gɔme o mi ma te de gɔme o. Eko mi la vivi na ame ɖe ŋkpɔ nɔvia, enɔna nɛ be, oh, leke wòfɔ̃ ɖo? Nye ŋkpɔ ŋkeke yawo ɖe, leke be le yi ɖo? Wole sesẽ ɖea? Woyi mɔdzia? Nene be ekaɖeɖea ela nɔ mia dome. Ye gatsɔ wua, e, e, go, e, ɖoƒe tɔ̃gɔa le nyi bena, akpɔ be nene be amea elɔ̃na Mawu nyateƒea? Mawu be nya lɔ̃na nɛ veviɖea? Edzana agbagba bena yeava tsɔtsia, yeatsa yeanɔ e, eha ɖe mea? Edzena agbagba be Ee, Mawu nya kaka etsa ya nɔ emea. Edze agbagba be yetsa yeawɔ ŋɖe le Mawu be axomea. Eye ne miava se ŋkakawo me ɖe, ebe tameɖoɖoa ɖe, ekuna ɖo Mawu ŋuti sugbɔa, elɔ̃na Mawu nya xexlẽa, elɔ̃na gbeɖoɖaa, esɔ gomea, mi la nɔ, miaƒo nu kaka yi sɔ gome, mi la kpɔ be nene be amea ɖe. Nenye be mi ame eve mi le zɔ azɔlia, mi le, mi le, mi nye xlɔ̃a ɖe, e, egblɔna esɔ godoa? Ne esɔ godoa ɖe, Enya ne Mawu yɔ ma piam ye lo. Esɔ go ɖa ne nya Mawua, Mawu dɔ na Mawu lo, Mawu leke ko la no do to nene be nuwo. Egɔme be na ame ɖe woa, ɛ, ne wo, wova, wo, wole, wonyi hlɔ̃ nenea, wobuna Mawu ŋuti kpɔna ɖa o. Wobuna esɔ ŋuti kpɔna ɖa kuɖo Mawu o. Vɔa ŋusẽ funu o. Mi le zɔ kuɖo Mawu ye. Donc ne teƒe tɔ̃ gɔa nyɔ. Ne wokpɔ be nene be nuwo enɔna nyɔnua mea, ahan, ye funua, Mawu wɔna ŋɖe bena seselelãme la va, ela va fɔ le ŋusua me ke ela dzi bena yeaƒo nuƒo ɖo ɖa egbɔ. Ehlɔ̃ dzedzea, ele yi edzi wa, ela va dzi be yeaƒo nu ɖo ɖa egbɔ. Ye ne eva ƒo nu ɖo ɖa wò nyɔnua gbɔa, mado ŋku ŋdi dzi na mi. Ŋgba lɔe kɔŋgbe o. Ee, Ye ku ɖo hatia ŋ ne wòwɔe nene kpɔ wu ŋusu ɖe be dzi kaka sɔ yi ne mu dzɔ dzi na wò tsã edzɔ dzi na wò tsã do ŋtia nye bena mía sɔ yi Mawu be ŋkume. Ye mi la sɔ yi Mawu be ŋkume tsã nyawo ye Mawu ŋutɔ Mawu ŋutɔ ela ƒo nu. Enyɔ akpe kaka donc ani kpɔ de dzesi doa ke ŋgbe ne alɔ lele alo srɔ̃ɖeɖe la va tukugba ɖo la dze xɔlɔ̃. Xɔlɔ̃ la sẽ ŋu nyuie ɖe ame sia ame la se nɔvia gɔme anya eƒe gbagbãƒe kple eƒe nyuiƒea ɛhɛ ke ŋgbe ye asɔ yi ɖe gbedodoɖa me be Mawu ne wɔ eke ne dzia ke ŋgbe ne woava gblɔ alɔlele me nya eye nenemae ma alo. Ɛɛ, eye le enuɔ kpata mea, ke mia kpata mi va do gbe ɖa vɔ, ye mia kpata mi xɔ dzidzeme, ye mi kpɔ be Mawu be lɔlɔ̃nua, ye mi va sɔ yi miabe nunɔlawo kuɖo dzilawo gbɔa, Funu wotuna srɔ̃ɖeɖea ŋutɔe wa. Woɖo la tu srɔ̃ɖeɖea sɔ da ɖi sigbe leke yewo tuna xɔ ɖe sɔ da ɖi ne wogbe do kɔa aɖe ya. Funu wotuna srɔ̃ɖeɖea wa. Funu mi la gblɔ nuwo kpata le. Mi la gblɔ nuwo kpata le. Ke ŋutilã be nya ɖekpe ŋkɔ le zẽ le funu. Ye mi gblɔ nyawo enuwo kpata nu ke wotsɔ le dzi le aƒe srɔ̃ɖeɖe me. Esrɔ̃ɖeɖea goɖoa enu kewo kpata wole bu eŋuti kpɔa mi amesiame la sɔe tɔ va ye mi la kpɔ be a kuɖo dzilawo tsã ŋuti, kuɖo mia ŋutɔ ŋuti, mia ŋutɔ ŋuti, kuɖo ɖevi kewo mi dza va dzi ŋuti, kuɖo miabe ɖoɖo kpata ke le susu me na mi ŋuti. Ye mi kpɔ be a amesiame la teŋ sɔ nɔvia tɔa eye funue mi la kpɔ be mi sɔgbe. Ne mi va gake mo la la lɔ ya mi dza kɔkɔ xɔ ke mi tua ke nya kpɔkpɔ ye la vivia sɔ da ɖe kpɔa mia yi eme kpo. Yo, Enyo. Enyo akpe kaka. Gaƒoƒo sia va le ne baba yi dzi. Ekpɔtɔ ŋutsuvi sue ɖe yi kpɔtsia dzi. Ah, Kea mi la mi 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 da mi do la nya bena esrɔ̃ɖeɖea wo wowɔna wo woxɔna tutu ɖo so eŋuti keŋ be wola wɔ ya. Enyo atsikpete tɔ gba akutɔ kukpo. Akutɔku kaba. Ena be gbea esrɔ̃ɖeƒewo wozu nga ekɔntaƒe, karate, nga bɔkisi, judo, enu hame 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 eye srɔ̃ɖeƒea si ame ɖe gblɔ bena ne woyi lɔya gbɔa woaƒe srɔ̃ɖeɖe srɔ̃ɖetɔwo medo si o woaƒe agbalẽwo sugbɔ kaka ɖɔ xɔa keŋkeŋ. Ne gba tre se ŋɖeke gɔme o. Ah, ena be ehiã bena agbetɔ la srɔ̃ nu ku ɖe srɔ̃ɖeɖe me nuwo ŋuti. Leke wɔna tsatsa lo eɖo la srɔ̃e nyuie ɖe. Ne ŋkɔgbea ne ava nyɔ eye nyi nusɔsrɔ̃ vevitɔa. Vɔa ne va va eme bena amea to akpa ɖeka nɛa, ah ela ɖe srɔ̃a tso vɔa kɔ me sɔ ŋkuvi sɔ kpɔe vɔa meva dzi gbɔ kaka eɖe afɔ vɔa. Enya bubu ya dzɔ ya wa. Enyo. Eye mía míado ŋku be nu nuŋlɔla gã ɖe gblɔ bena naneke mu le ke kplɔna mí sɔ gogo na dziƒo sɔ wu esrɔ̃ esrɔ̃tɔ ko lɔ̃na woa nɔnɔ. Eye naneke hã mu le ke kplɔna mí gogo na Satana alo ekplɔna mí gogo na zomavɔ sɔ wu srɔ̃ɖetɔwo ko mu lɔ̃na woa nɔnɔ. Nenɔ tame na mía kpata. Be naneke mu le ke kplɔna mí sɔ gogo na dziƒo fiaɖuƒea me sɔ wu esrɔ̃tɔ ko lɔ̃na woa nɔnɔ. Ye naneke hã mu le ke kplɔna mí sɔ yi sɔ gogo na zomavɔ gbe sia gbe sɔ wu esrɔ̃detɔwo kee womu lɔ̃na woa nɔnɔ. Wo wogblẽna woa nɔnɔ alo tsakana woa nɔnɔ gbe sia gbe. Enyo. Yi dzi ekpɔtɔ ŋutsuvi sue aɖe kpɔa nya sɔ kpɔ ati ayi mɔ la to. Yo, mi gblɔ bena le edziedzia nyɔnuwoa wova gogona woa be viwo alo woa be dzilawo sɔ wu woa srɔ̃wo ke Mawu ŋutɔ wo ebla wo ke Mawu ŋutɔ bla wo eye enua egblẽna nu le nyɔnu ŋuti. Agogo via ku srɔ̃ kaka aŋlɔ be agogo via ku ɖe ebe dzilawo kaka aŋlɔ be esrɔ̃a eya mu mu le eteƒe o. Nene be srɔ̃ɖeƒea wole ɖu pɛpɛpɛ vɔa ame etsi akogo. Enua evena Mawu Mawu sena veve le nene be enu ŋuti. Ye ŋutsua tsã ela gogo exlɔ̃awo alo ekaƒo. Eme kaƒomɔwo mɔtomogolo via. Ɛhɛn, ŋutsua sɔna lɔlɔ̃a kpata sɔna na ebe mɔtomogolo via. Ebe kaƒomɔa sɔ wu esrɔ̃a kee ku ɖe wotsã le Mawu be ŋkume o. Alo agogo exlɔ̃a sɔ wu alo agogo nubu sɔ wu esrɔ̃a o. Ke wotsã le Mawu be ŋkume. Enua evena Mawu emi do la dze agbagba be míato le nene be. Ne mi le dzi la akpɔ mama la, miayɔe le 90 34 31 53 90 34 31 53 nɔba sia ele WhatsApp dzi. Mi la ƒo nuƒo ku ɖo esrɔ̃ɖeɖea ehiã bena míasrɔ̃ nu gbogbo ɖe ŋutɔ ke ŋgɔ míaƒo ta ɖe eme. Enye oa, wòle kutɔku. Ena be ame sugbɔ kutɔku egbea alo ku dzɔgbevɔ̃wo, afɔkuwo, nu si ke womele kpɔ mɔ na oa, Wova le kpɔe le srɔ̃ɖeƒea nu ke nɔ wome le srɔ̃ nu o. Wome srɔ̃ nu ke gbe zu le dze me o. Enyo gamea lili mí míado gbe ɖa. Papa Mawu nusrɔ̃wo katã tɔ mí de akpe nɔ ɖe ɣeyiɣi sia eye si su mía si la ta be míasɔ ƒo nu ƒo ku ɖo esrɔ̃ɖeɖe, e afɔɖeɖewo le esrɔ̃ɖeɖe me ŋuti. Papa mí le ƒo koko na wò bena mí da ƒu le srɔ̃ɖeɖe me, mí ŋte le wɔ ɖe edzi leke wòdzi o eye míabe mí mí le gbã dzi na wò ku ɖo míabe etomaɖomaɖo ta. Mí le de kuku na wò ku ɖo srɔ̃ɖeƒewo kee tukaɖa kuxiwo le eye wodzo le aƒe lɔlɔ̃nu me papa. Dziwo kpɔ, dziwo kpɔ eye nawɔ nyuie na wo. Edzi gbagbawo papa, trɔ dɔ wo ɖo eye naƒo to ɖo na wo. Fiɔ afɔdoƒe eye nana bena esrɔ̃ɖeƒewo nagbɔ agbe, esrɔ̃ɖeƒewo nado to, esrɔ̃ɖeƒewo nawɔ wo lɔlɔ̃nu. Srɔ̃tɔwo papa ne woanya be wò wòdo ɖoɖo ɖe ye yewo ge ɖe dodoa mea, yewo la zɔ ɖe wò dodo la me. Papa akpe nɔ be wò la teŋ fɔ wo, wò la teŋ dzra wo ɖo, wò la teŋ gba na wo mɔkpɔkpɔ, mɔnukpɔkpɔ ke nuwo la nɔ wò dodo dzi. Ŋutikɔkɔe na wò Papa le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Amen. C'était votre émission Les cours bibliques par correspondance, présentée par Média Service Diffusion MSD. Tous les mardis de 9h30 à 10h15. Contact 22 22 51 68 70 41 09 27 99 48 35 45. Email aoudiaemmanuel.gmail.com BP 60 254 B Lomé Togo.